食飽吂，guys semuanya？ Tuh no, kayaknya konyang no, kawan. Black, mokase Tampalak Abah Lungko. 這年係會添死這年啊咧。Guru。這年添死係會過無買得个，kawan。過無買得，因為到這年个經濟啊。這年經濟話，真正係，你講，愛餓死也都毋會啦，愛餓死也都毋會。你愛過咧，日子就係無恁該樣啦。Jadi，有兜儕mungkin佢曉過啊。Ya，這個sementara咩，sementara樣个啦。Ya, paling咩生，推生一兩下添半个都好啊。這年呢，一年過一年話，memang試著緊毋像該之前係樣啦。你無閒年了樣。經濟毋靚啊，行情無，怎樣哦？Kampung tu ni mete. 所以你自家講起話，kita ini dilahirkan dengan rahim yang berbeda, jalan yang berbeda, dan juga takdir yang berbeda. 較會變，該受苦自家都受下去哦。Jadi自家還愛受啦，受了苦啊。Malam, Lungko, malam. Lungko，六哥講你modus毋來了，係，你講。佢講𠊎話，𠊎有个笑毋會兩般，試著恁刺激，𠊎毋會兩般笑講，𠊎笑𠊎毋需要講該樣个人啊。𠊎毋需要回答該樣个人，過了你兜就个毋需要了解龍頭了新家沙了了。你聽真真來，你兜就个毋需要了解龍頭了新家沙，樣个，就講需要講你兜三雞公來了爺婆了樣了。Jadi𠊎都terserah你兜儕去berpikir，樣个。啊，人類東西kan就隻人腦樣个啦，禽獸啊，就隻禽獸腦樣个啦。狗啊，就隻狗腦啊，豬就隻豬腦，人就隻人腦，牛就隻牛腦樣个。𠊎先多日無live吼，所以該本日有該人該邊个來live下哦。連到久無有live了，因為到自家啊，自家毋像佢兜儕恁中飯个樣个啦。2025年到2026年啦。這2026年嘛，搏毋到就搏2027年啦。Sekarang咩live sampai balik了个。毋好，mumpung di rumah。Orang mati aja Imlek dua kali. Orang aja. Orang leh. Orang dua kali. Apalagi yang hidup pasti Imlek. 過年 hanya 3hari lupa. Jangan pusing, hei. 28 baru lakap luka angka keramat 028. 2028 028. 028阿母用个，無講，分阿母用，分阿母用八燈時，無講个028个。Almarhum阿母用八燈个028个。上食又餓，上發又窮又難。上食啊，都又餓，上發都又窮。多謝。所以這世界上有麼奇怪呢？搞完啊！人佢曉想，想起來；人曉看，佢看起來；佢曉做，佢做得起來；佢曉曉，佢曉得起來；佢曉騙，佢騙得起來；佢曉貪，佢曉貪得起來；佢曉想，佢想得起來。這在這bentuk這隻世界上个。Jadi這世界上啊，麼个人總有。麼个思量切心个人juga都還有个，係啦。像有兜人佢敢樣形佢做事啦，佢做事，像佢恁人做事樣啊，misalkan，哦，這事，佢分了佢幾多鐳樣啦。像𠊎樣啦，𠊎喊人做事，𠊎分了佢幾多鐳樣啦。𠊎就分佢幾多鐳樣。Jadi，試著啊，像有兜人啊，接人做事啦。Juga，呀，個人思想啦吼。該都還無，有兜還無komitmen个人啦。主要該分我，分自家看開，看開了。你莫講啥咯。打百五千啊，百五千个鐳也免提啊。這兜人佢喊人家做事，佢還敢，該百五千佢敢曉啊，還敢騙啊，真當。因為自家笑，自家笑，反正有人啊咧，有人比自家咧有夠笑。攏呀，世界啊，對𠊎兜，masa，係麼世界？係人个名安到世界，也係𠊎師傅？係𠊎師傅都全部个門背，就坐个了个，搞合个。Mungkin啊，自家像，因為自家看破个人啊，係自家敢看破。Mungkin佢兜啥，有一部分人，佢mungkin恁樣形啊吼，佢就係比自家，anggap佢比自家有夠巧樣啦。比自家有夠巧，也毋會睬佢了樣。佢屋下mungkin無廟主，若師傅啦攏哦。Karena有阿公名kan有安到世界了，jadi𠊎想樣，這世界也會用啦。𠊎想來你講，這个kawan呢，FB名安到世界樣个啦。就講FB名安到世界个，𠊎講對个，大佬係用阿細哥，阿細哥全部都毋怕你个樣。世界日做通打車到這下都做到該三條零位，又無啊，又無做，又無lanjut啊。Jadi，這種哦，namanya工作个東西，正啊，拄好，拄有，拄無，拄無个。啊，這乜juga安到世界哈。工作个東西，恁難个，sulit untuk diterka。問題，𠊎个本日人家廠來做，做3日，3日才做到，做三條半，做了連到久都無啊。該本日去佮人家騎兩邊車頭，車頭有點壞啊，佢無做無，上食又餓，上發又窮啊。Anak bodoh guru hewa. Selamat malam guru, saya cerita apa malam ini, biasa lah kawan. Biasa cerita, biasa-biasa aja mungkin. 有人佢會過到好，乜好啊，恁樣啊。有人佢過到無，乜mungkin乜berharap untuk下年个kan樣形。Itu ayam kecil guru. 世界，世界，世界，係。Kan juga kata yang sama, tapi dalam dua kategori yang berbeda. Selamat malam, Thai Chat Bong. Ya, selamat malam. Dia去年係無做菜哦，做毋來哦。做菜係會落毋見哦，去年都無做菜哦。頭擺我無做菜啊，我飯，我生一兩餐飯，一隻禮拜無食飯，會餓死人啊。你像我一隻禮拜daripada做菜个樣啦。曉人做菜，係用曉人啊做菜啊。都恁無意思啊！你好做菜，無做到細菜，愛做大菜个。做大菜頭，大菜王。愛減都減減樣啦。無hanya偷人家一兩粒雞春，偷人家一兩磅米，我食毋飽餓死啊！你食大菜啊啦，愛搶，敢敢搶啊？搶金店，搶銀行啊，个大菜。該搶哦，該騙哦，該比自家又高級个騙哦，有麼意思？無意思。Sebenarnya𠊎三度个久个。該情形苦，但係情形毋能拍殺了。該無麼有，無麼有harapan啊，無麼有harapan，意思講到untuk tumbuh hidup个樣啊，意思講你老後，你浸了該六頭尾，你浸咧，你後个食股票个樣啊。Jadi，佢个harapan hidup啊，佢个harapan hidup啊，都恁細樣啊。像kalau係佢後到个食股票个食股票，會有豆腐个樣个啦。你後个有水，佢juga係會苦澀。你漚到走啊，做做佢一下，日頭一出，又个會分个日頭曬死，樣个。這都喊到一開嘎噠嘎噠咧，人從高湖走，水從低湖流。人啊，從高湖走，水從低湖流个樣形。坐高望遠，人毋怕橋啊，係無？人毋怕橋，毋好patah semangat个。Dek, ngapa dek lari-lari, jangan lari-lari dek. 因為隻生動啊，屬於老隻戰爭。一隻生動啊，屬於這老一隻戰爭咯，係喏。Perang terjun di sebuah medan ada. Medan tempur untuk memerangi一個ekonomi樣。Komen ni kawan. Jadi，該本日kan自家都無乜買juga啦吼。就去查，查个人買查頭。Jadi，sebenarnya kan si係講，係拿來做，cuma自家anggap天少人樣啦。Selamat malam, Botak dan Cilung. Malam. Malam semuanya. Cuman生啊，自家想來真無乜買了樣吼。Ya，無睬佢。這本日𠊎kan爭一隻，爭一隻NS Turbo个，jadi个，這毋係講兩班爭到啦，天少佢貨，家己貨个爭，家己後，買手好了哈。買手好時，都拆兩個人買，個人買下半鑊个。人家拆了了吼，自家買拆。拆了時，這交一包飯个講，會笑死人啊！哈，自家做，自家有手藝做生意啊，你莫搞salah。Tapi自家都做，毋會做麼个啦，anggap aja。自家這樣beranggapan咯。Ya, mungkin，真啊，自家kan，人啊有隻經驗影響真嘛，人啊，有一隻經驗影響真嘛。這樣𠊎kan行路轉，行行轉，對牛𠊎朋友，所以𠊎朋友在𠊎轉，𠊎又个毋會个人个多bermasalah樣。𠊎毋會个人个多bermasalah。𠊎知道，人个東西都人敢講出个話个樣啊。Jadi，該个話kan分自家來做一個喊做pegangan樣啦，pegangan。Sehingga 這差毋多一個，一個樣个人家講咩吼？差毋多人家个melaksanakan人家个，makanya kerja cerdas, jangan kerja keras. Tuntutlah ilmu sampai jangan sel. 自家無讀愛仰个書無變。自家無讀愛仰个書个啦，該還無幫奴書還咯。該都還無幫奴書个，自家坐到讀个，該七奴个啦，七奴書，七奴書都愛仰个啦。Dalam arti都，是我們中國人个啦，啊，該都還無七奴書。Dek, tasnya besar lalu, berat lalu, dek. 七奴書个幫奴書係beda。Jadi自家讀到个話，讀到話七奴个。像kan walaupun自家毋係講佢个spesialis正車頭个人恁樣啦，tapi自家kan menjalankan佢个instruksi恁樣。佢个instruksi都dalam arti都diperintahkan恁樣啦，melaksanakan segala tugas gitu. Jadi這个tugas自家行手啦。行手tentunya自家kan毋係个spesialis哈。Jadi親像𠊎做到个頭咯哈。Tak mungkin咯，你分𠊎房間，misalnya你分𠊎房間，lalu你愛當衛生，你愛掃房間，你愛貼牆，你愛修牆，个運動車來又講愛保養，用𠊎做手个能曉咯哈。Ya, karena𠊎知道，無langsung个langsung直接硬个轉啦，因為𠊎毋會佮人家多時間恁樣个啦。所以人話講話話，愛有隻commitment。意思，kalau自家講出來話話，愛做周到分人恁樣啦。Tapi ya mungkin karena這anggap一樣形啦。自家juga無講到突突到恁樣。自家mungkin想到樣形啦。Dia lebih memerlukan恁樣karena近年了哈。近年了，但自家都看破个東西，cuman sama自家弄到。該自家tolong人juga無一儕，juga已經ya，還用這手指來拗juga mungkin吧，算毋識路去了，毋係hanya karena該恁細鐳子樣啦。Walaupun自家毋係有鐳人，毋係多鐳人，tapi吧，不過吧，該分自家看破个。自家看佢破了樣啦。該好講講白話，該自家都好講大和尚尋个人，自家都跳了這兜大海浪，過了這兜大河圈个人，到自家話都上了天頂雲吞燒到下个人了。Jadi𠊎menganggap都這話恁細做个。人kan愛有隻日子來自嘲了。用這日子來自嘲，對方也傷痛恁樣个啦，各位。今日mungkin佢个哈，今日mungkin佢个，自家mungkin吂到時。該花開到恁靚个，也還會謝鐳哈。該色會恁青來講，佢都還會綠色，會恁青恁个色个，久後啊，佢就還會綠个，綠色个咧。三下把去，𠊎毋會去个。毋會講，到該日子之後，自家个人呢，係講terpuruk di titik yang terendah樣啦。毋會講兄弟姊妹，毋會講爺哀，毋會講哪儕哪儕。這dunia啦，selalu你自家歇到樣。Jadi，兩班講咯，無人啊啦，無人都佢還毋會到你身邊樣啊。Jadi，𠊎都udah biasa menghadapi這樣形个，這樣形个masalah樣啦。該兩班會自家會看毋破啦哈。該成本自家untuk來，毋係講百五千个鐳，該untuk分自家蝕个鐳吧，lebih dari kali樣。Hanya untuk樣蝕樣咧，行來出balong，balong个錯樣啦。蝕忒个鐳吧，lebih dari kali啊。Mungkin吧，百五千kan四隻not，mungkin吧，自家吧tambah个幾隻not落去樣啊。蝕忒个鐳啦。加埋佢个kawan哈。Bagi𠊎這世界上吧，毋會去个問題啦，因為人生，人生富貴有相來輪流樣啦，kawan。Jadi ndak perlu juga harus kita sesali, tidak perlu harus menyalahkan orang lain dan juga tidak harus menyalahkan diri sendiri ya, yang ada. Segala sesuatu dijadikan自家，segala sesuatu yang terjadi dijadikan自家pembelajaran untuk diri kita, tidak juga harus menuntut dan juga tidak harus menghakimi ya, yang ada. Lung, sekarang you 到佢病啊面前你來用了，𠊎都無salut佢，因為佢kan，佢helikopter un BH，佢kan飛个Dubai去，佢毋係飛你印尼來用。𠊎無念到一種salut。在Dubai最多鐳个，知道？佢ladang minyak最發个。佢用鐳啊，隻數，佢用鐳啊，隻啦，佢用鐳啊，佢鐳毋知兩班用。佢鐳吧，佢毋知兩班現用。佢鐳毋知愛兩班現搣，bahkan佢食个東西啊，隻dilapisi dengan金啊，樣啊。Udah ada suara. Mungkin你兜使HP壞忒多。你兜使HP壞忒，jadi無聲啊。𠊎夾滴酒个食。𠊎笑佢昏昏昏昏个了。𠊎笑，笑佢昏昏个了，𠊎睡到靚靚个目个。Jadi在這世界上啊，自家毋需要pusing到恁多。Karena今日啊，自家毋知得韶早，韶早自家毋知得後日。後日自家juga毋知得下隻月樣啊。下隻月自家juga毋知得到下年樣啊。𠊎去巴隆去，撿下半个老酒食。笑佢眩眩个啦，𠊎就 𠊎想𠊎lift都無頭，𠊎撳下lift，𠊎就睡覺無靚，靚个妹。𠊎講你聽一句話，聽講。這世界上个生痛啊，人家兩班你來，人家兩班講啊，各在人个目珠來看。所以才老李包酒樣形咯。所以老李包酒樣啊。有鐳儕佢敢賭買个樣啦，無鐳儕佢賭utang。Jadi佢賭買儕，佢敢還現鐳个樣啊。佢賭utang儕，佢敢用佢死个樣啊。Jadi佢有鐳儕賭買儕，佢敢食到酒个樣。你去utang儕了，佢把攏撿啊出，juga一間一間一窮个間攏推啊出來了，佢毋會食到水个樣啦，意思啊。所以malam, malam semuanya。過來了，該有鐳人，該有鐳，有儕了，有儕叫講過有杯哦。就該有儕kan，佢kan去supermarket。 Aku mau pesan, aku makan dulu. 去supermarket啊。佢買一包米，買一包米。該米你幾多鐳啊？該一包米佢賣出个話，1 kilo話條半个。Jadi，係講口子人佢去supermarket，佢去supermarket買米kan，該恁無可能東西，因為佢隻口子人哈。Jadi佢有到个話，佢hanya加去warung買1 kilo米樣。Jadi1 kilo米啦，1 kilo米加該supermarket个係爭恁遠嘛哈。正講幾十倍哦。今日轉來咧，佢又个係煮變一鑊飯，一鑊飯來，一鑊飯來食个人。你咧去巴塱个話，佢都賣該一个糯米飯5噸，啊，到都惡當啊咧。佢煮出來吧，毋會變一鑊屎个樣，毋會變一鑊屎啊啦。Jadi佢又个全部又个係食个餐飯過个日子樣。所以話，這些喊到人生富貴又想來輪流个樣个啦。今日untuk過到若个，mungkin稍早話untuk過別人个了樣。該人生个東西在世界上又無係啦啊。該一粒穀啊，也食出千萬樣人啊。花無百日紅，人無千萬日好。Kau untuk自家來menghadapi這傷痛都udah sangat terbiasa了樣。這个經過哩，經過个，也食安樂哩，也食苦哩，食兩班落後，兩班跌難，兩班來過這日子啦。兩班來食飯飯，鹽食飯飯，烳食飯飯，三焦子了樣啦，自家把持修了樣。係講恁樣批評佢話，批評佢樣啦。佢都自家讀个書啊，memang正恁樣个樣啊。自家該个細書讀到，又个係正恁樣。𠊎想到佢，能夠佢又个，無可能曉像𠊎自家樣。Merokok, puntung rokok tu jangan dapat dibuang di tong sampah atau di tempat rokok. Tempat minum, gelas minum malam-malam tu. Di rumah ni tak ada orang yang ngurusnya lagi. Jangan makan ini tinggal buang. 這毋需要个，毋需要个，毋需要untuk分𠊎tanggapi樣，𠊎無麼个tanggapi哦。𠊎毋需要，毋需要佮人講个話，𠊎就講毋需要應人。𠊎係樣，𠊎像毋會佮人家多講話，𠊎都毋會應佢哦。𠊎像𠊎心中毋歡喜咯，應人樣，𠊎都毋會應。Bahkan話𠊎都毋會佮佢講。毋怕佢，爺哀都毋怕兄弟姊妹，毋怕佢拜師都好。毋怕佢親戚朋友都毋會做麼樣啦。𠊎像𠊎毋歡喜到呀。𠊎毋會佮人家恁多麼樣。𠊎用人講你都hal-hal yang ujung-ujung dah𠊎知道，就搣自家痛心个啦。Jadi自家毋需要講到去了。Karena人个東西吧，kena dewasa, Kak Rita, hai. 𠊎這世界上𠊎都看到麼个東西哇，麼个東西都看到。Padahal𠊎目珠恁健康个，tapi麼个東西𠊎看到。𠊎耳空有個聾笑，𠊎腦屎有個無想。𠊎腦屎𠊎有個無想，𠊎目珠𠊎有個看到。𠊎耳空有聾笑个。恁樣煩惱个啦。但係講啊，面前你燙啊，燙了，燙啊噴𠊎一身个血了，𠊎都還係喘點點。為𠊎面前你燙啊啦，燙啊噴了𠊎一頭一面个血，𠊎衫褲濕透了，分血噴了啦。𠊎都還係喘點點个食酒。因為𠊎目珠𠊎看到了，𠊎看到，𠊎聽到，𠊎想到了。怕佢袂使到，𠊎面前个死咯，𠊎都直直行走个。Marah, biasa, sunyi, jatuh. Hey. Jadi，個人个思想，個人个思想，個人个想法，個人个腦屎一樣啦。Ai, begitu pasti udah nak cerai pulang ke rumah. Kalau kita tantangan diri, tapi dimarahin. Mari. 都無去該種。𠊎講你聽你一句話喲，人生機器帶啦，人生啊，人生機器帶啦，鳳凰綠毛都變自家个樣啦。窮人好補給个啦，爛廟都好燒香啊。窮人難奈富人何个，過去深山都有人情啊樣。人不怕人家打落，火不怕人家燒著。因為𠊎曉仰做咧，𠊎曉仰做，或者𠊎kan老實語，merelakan, mengikhlaskan segala sesuatu樣。你𠊎知得世界人樣。𠊎知得地球幾多大，幾多闊啊樣。𠊎知得這天橋高樣。𠊎知得這个地球啊，這个meter persegi啊，實緊幾多大東西樣。Jadi，莫講該人類樣形，莫講這一隻人類在這alam semesta裡底裝來人樣。𠊎都udah，自家udah讀夠這个書啦，該都話自家問都老个生个字樣。該一部分話，自家anggap佢都udah自家看破樣啦。該自家愛跈，又个無多分自家跈个；愛對，又个無多分自家對个。你毋好跈啊，你毋好對啦。該都無還多分自家對了，無多分自家跈了。因為像𠊎樣个terlahir di dunia ini untuk先修个先。毋會，毋會，毋會biasa。你無想𠊎罪過，你吂好想到𠊎罪過。你吂好想罪過𠊎先嘛。Karena在這世界上啊，恁多人了，恁多人比𠊎自家看已經比自家過有過淒涼个啦，有過痛苦个，有過恨到个。Jadi這世界上啊，你有罪過𠊎哇？罪過到𠊎意思講到，你該你話罪過50路去个。你想愛講个無錯。Jadi所以，自家毋係懶个，人佢曉想，佢想到起來，佢曉看，看到起來，佢曉講，佢講到起來，佢曉聽，佢聽到起來。Jadi，這个在賰兩樣，你收尾結局一生同在賰兩樣。佢好，佢壞，毋係分人講就講人恁樣个。Kata kasar, agak berani sama. Tapi kembali kita sendiri, apakah kasih contoh yang benar, beri kena semprot ke kita. Oh,毋會，毋會。Jadi像misalkan你兜儕會分人犯婆嘛，你吹吹吹打打，佢个毋係𠊎生死樣啦。你痛死又个毋係𠊎生死，你痛死佢啦，你殺忒佢，你一下到簽死又个毋係𠊎生死樣啦。Jadi𠊎像𠊎跟啊樣了一隻，自家跟一隻回家个人樣。回家个人都hal-hal yang biasa樣。Mau berjuang bersama kamu juga bagus. Cuman sayangnya kan salah jalan, sudah tahu lagi susah diri pandai berbuat judi, jadi makin susah dan terpuruk. Hei. Jadi自家毋會heran樣啦。𠊎話毋會heran。人家講啦，kalau該火啦，係該火著咧，都無愛啉酒。該火著啊，你愛啉酒都變火燒山了。Jadi火著你愛用水个樣啊。火愛對水哦，火無對酒了樣。到該火著去時，恁難恁難來啉佢烏个樣。老umpama kan，一隻布斯，一隻布斯个啦。著去，著去一間屋啦，該間屋你無愛拆佢樣啦。毋敢愛拆佢，收尾10間屋燒手啦。為什麼要流淚？流淚你沒有罪。啦啦啦啦。無做成實啊。你太陽个阿pastor來坐穩10點。𠊎个阿pastor啊，太陽个跟拉拉拉拉神堂个，茶。拜六晡夜。拜六晡夜kan人kan落去聖堂个念經。Jadi𠊎都該pastor，pastor都問𠊎，𠊎講Pak Pastor，𠊎講。Kaki dari mana？𠊎行3 kilo出dari lokasi，lokasi行啊出，行啊出去，𠊎朋友bengkel，該佢查个grand咩，个咩下，咩一下bomb，這夠一包飯食，𠊎行緊轉。夠一包飯个食只半頓呢，𠊎都行緊轉。行个聖堂个面下，鋪頭个聖堂个面一下。𠊎佮个pastor講下背，講禮拜，𠊎講𠊎a little休息先。佢問𠊎落去聖堂肚个無，聽意思念經無樣。𠊎毋會做麼个，𠊎坐來先，untuk 𠊎tenangkan pikiran个樣啦。所以𠊎坐咗好久，坐咗好久，𠊎都langsung行緊轉。行緊轉，用𠊎朋友佢兜坐。會行出有4 kilo出樣啦。用𠊎朋友个食kopi，佢請𠊎食杯kopi。過來，強加毋怕強啊轉咯，單日去轉。𠊎跈佢轉。佢轉，轉到幾日，𠊎無去買，先用屋下肚了。Juga無講買，juga毋會多講買个，樣呢？無講買juga，毋會多講買，𠊎juga話，毋會恁多去理，毋會恁多去知个，毋會知又忒遠，毋會理又忒遠个樣呢？毋會聽又忒多。𠊎先見到个佇村个搞下背。𠊎見到个村个搞下背，搞哩下背，𠊎都小學个未睡目。這事情冤枉，冤枉jalan kaki bengkel sampai subuh balik rumah jalan kaki。食日日行5點，5點半。Tapi這毋係一個，這毋係一個痛苦，你問𠊎啊。Hidup ini jangan dijadikan 一個 beban derita，你問𠊎。Kalau係講這個傷痛呢，分你一隻痛苦來經過呢，只有一隻痛苦，你都恁難做人，都恁難做，恁難做大人呢。因為這個你，分你變一個 beban derita了，樣个啦。Jadi𠊎anggap啊，一個ujian aja樣个啦。人kan愛經過，人愛經過，佢樣係得到一隻經驗，佢樣係讀到本書樣个啦。Jadi jangan awali 一個 kehidupan itu dijadikan 一個 pembelajaran sehingga 自家有得到一個 pengalaman。Dari pengalaman itu 自家撿个 hikmah 了，樣个啦，kawan。撿个 hikmah 使到下二擺，自家正知得有个知識後，自家兩半形，無得个知識後啦。你會知咧个 sejati dalam hidup 樣啊。Sejati dalam hidup itu sesungguhnya bagaimana 樣啊。自家經過交合，經過交合，兄弟姊妹也愛分破，bahkan親朋好朋友樣啦，自家正有知得。你吧，你無經過這痛苦啦，自家吧，毋知兩班人喊到做一隻人，dan juga arti hidup yang sesungguhnya. Salah kamu jangan melawan, biarkan dia masih kesal. Kenapa Lungko nggak suruh jemput anakmu? Atau 𠊎毋會仰个話講。𠊎到你今晡日啊，因為𠊎曉menerima一隻keadaan hidup个人啊，在這世界上个傷痛啊，𠊎無dijadikan一個perjalanan hidup itu dijadikan一個penderitaan樣。𠊎都屬於摎个抗爭樣呢，抗爭去自今，去到在運的啊，在東片運的撿經書樣啊。Jadi講千萬樣，佢過這條路線呢，這千萬路呢，千萬樣，千萬樣來刺激啦，千萬樣來攔自家攔辦佢啦。到今晡日吧，𠊎曉過這个這條路線嘛，可能𠊎相信个樣。Mana you diketawain tampalak. Oh,毋會。𠊎到𠊎該日个啦，該日過个話，𠊎毋識來提問你來講，𠊎就講毋識來note。Bagi𠊎這世界上話，恁細組个untuk分𠊎 hadapi 樣。Mungkin kita sabar想到忒分人，壞人正曉想壞人嘛。壞人啊，正曉想壞人。好人吧，佢毋會想壞人啊樣。𠊎乜講了你聽了。𠊎吧毋係恁樣。Karena kita sai腦屎咧世界上啊。有在腦屎話，𠊎就笑了樣。壞人正曉想壞人。壞人啊，一隻壞人，正曉想壞人啊。你啊，自家毋需要來講恁多，你無自家知得就好了樣。跟住恁樣恁佢都，恁樣愛出恁樣講出呢句，毋會就錯了啊。壞人吧，正曉想壞人啊。壞人吧，cenderung呢，cenderung manusia-manusia munafik, manusia-manusia yang berpikiran kotor, maka apa yang orang kerjakan, pikirannya itu selalu kotor untuk memikirkan orang lain, 恁樣啊。因為𠊎kan毋係selain dari好啊。這隻filsafat kehidupan吧，毋係𠊎毋係selain dari好啊。𠊎untuk修了啊。Bukan saya hanya mempelajari, tetapi saya menjalani. Ya, kawan. Kami hanya dari mempelajari一個teori. Tetapi ngai menjalankan一個fakta dalam hidup ini. Menjalankan一個fakta dalam hidup. 始終來，當初事情行到該去啊，做到去啊，人生啊，敢食這樣个鹽了，都會敢擔這樣个汗咯。毋係去該今日自家會人家會來恥笑自家啦。毋係去該一個人家會看自家毋起啦。毋係去該一個人家會來吊自家。佢吊自家話，吂講過話，自家會變對垃圾樣。佢看自家毋起來講咧，吂講過自家會變對死个樣。所以話，這世界上啦，係講untuk𠊎來想啦，分𠊎來想啊，恁合啊，分𠊎想，分𠊎一隻思想來想啊，忒分合啊。敢若這地球樣一隻啊，mungkin兩三隻還分𠊎想笑。𠊎kan乜menjalankan一個teori呢。𠊎乜menjalankan一個teori呢，樣个。𠊎乜mempelajari一個teori。Tapi𠊎 menjalankan 一個 praktek dalam hidup ini。了麼个苦，了麼个甘嘛，自家過手，分自家過。該直到自家敢跳入到大海浪个人，到自家敢跳入到大火圈个人樣咧，過入到大海浪，跳入到大火圈，搭个面來無糊塗个啦，講毋知幾久啦，正爬上來，用下來个大山肚个唐路唐幾年那樣啦。自家嘛，bahkan嘛，自家食上了个天堂噴燒个人那樣。Jadi bagi𠊎嘛毋會heran。毋會heran，毋怕該兜兩班兩班兩班了，毋怕講到佢乜大黃金對動了樣了，bagi𠊎都毋會heran了。不看破手了，在一隻世界上个生存。𠊎一路樣行人就你們都上啊，有人係𠊎愛攔嘛。講千儕人个話，tetap有隻人分𠊎攔到个。那上啊，𠊎跟，該本人𠊎運推車，𠊎行路行到天光个咯。毋係dalam arti，毋係講dalam arti了，𠊎毋會去攔車啊。分𠊎生生愛受个這隻，𠊎生生愛受个這隻，𠊎生生愛受這隻苦衷啊。𠊎行這隻，還無這隻penderitaan啊，𠊎過這隻penderitaan hidup。你人个東西話，敢食樣个鹽啊，都會敢擔樣个寒咯。去个也買啦。𠊎想咧，該，𠊎樣行路啊，分18支柱樣啊。Mungkin kita sadar menganggap tu, menganggap自家都無應該吹過樣。Tetapi bagi𠊎啦，對bagi𠊎啦，𠊎行該條路啦，𠊎ibaratkan𠊎都屬於摎去東片撿經書樣个。𠊎屬於都摎去東片來撿經書樣。該兜人个pandangan kan樣个。哦，佢別人該吹過去，𠊎兩班分到累去樣。啊，該兜人kan樣个思想。Tetapi這𠊎个kesan，一個kesan hidup樣啊，𠊎kesan hidup，bahwasanya𠊎立到這兜，𠊎識行路行到幾多十幾處樣啦。比下二擺啦，自家个ke depannya啦。𠊎正曉隻motivasi untuk分一隻人咯。𠊎正曉motivasi untuk分一隻人，bahwasanya啦，𠊎立你識看嘛樣啊。Kalau ketika該支時候𠊎變人个下啦，你也𠊎kan吂像人去。Saya ini adalah manusia yang belum begitu terbentuk樣啊。Belum begitu terbentuk。啊，該都𠊎又開kesan cerita untuk在這立去。到該支時候啦，到𠊎一像人咯啦，啊，𠊎都曉分人家隻motivasi哦。Karena𠊎立kan還在，𠊎立𠊎無奈何。𠊎行路行到天光个啦。Jadi吧，有一日啦，你莫同𠊎講苦衷个生死，你莫同𠊎講痛苦个生死。痛苦自家愛jalani啊。痛苦了，segala一個beban啊，beban penderitaan hidup itu harus dijalani, bukan dikeluhkan, bukan meminta一個belas kasihan dari siapapun. Hadapilah sebuah kenyataan hidup yang ada kita jalani hari ini. 你問到𠊎會驚menghadapi這个hidup，𠊎都毋會驚。𠊎毋係講了你聽啊。這个saya ini sesungguhnya untuk mempelajari tentang arti kehidupan yang sesungguhnya, menjalani hidup, mempraktekkan hidup bukan hanya berdasarkan dari sebuah filsafat, kayak teori saja. Tapi自家langsung mempraktekkan tentang perjalanan hidup ini. 𠊎毋識知道，kalau𠊎行路恁痛苦。Tapi𠊎哪melepas呢，melepas呢，melepaskan segala sesuatu. Sehingga apa𠊎知道毋會恁樣个。Jalan kaki sambil menangis Galung. Mulutnya lagi sedih, tolong tenang dong, Maisa. Dia masih sedih, kawan. Dia masih sedih. Sebenarnya𠊎理解啊，𠊎理解啊。𠊎本身了解𠊎自家啊。𠊎本身menjalani𠊎个kehidupan啊。𠊎毋會講驚menghadapi麼个東西樣啦。Jangan di-live kamu lung, takut orang bertanggapan yang bukan-bukan. Terserah kiwa. Yang menanggap mereka itu tidak, terserah mereka itu mempunyai hak,佢有隻權利menanggapi麼个生事啦。Tetapi yang perlu kita ketahui bahwasanya 𠊎毋會驚人家兩班來激怒自家。Yang saya takutkan itu, saya lari dari kenyataan hidup ini. Orang jiu kia, orang yang belum ngalak ko kalau live atau status jalan kaki besok langsung dapat Pajero dan Fortuner. Ya, kalau佢有樣个福氣，佢有樣个福氣，啊，該都喊到，該都真正meminta belas kasihan dari orang lain，那樣的。Tetapi𠊎kan memberikan一個contoh bahwasanya penderitaan itu dalam hal sebuah kehidupan itu, kita jangan hanya selalu mengharapkan hal yang manisnya, menelan hal-hal yang manis saja udah. Jadi dalam sebuah kehidupan, dalam hiruk pikuknya, lika-liku hidup ini tentunya ada yang manis, ada yang pedas, ada yang asam, ada yang asin. Jadi吧，這吧，恁多自家經過个了。所以𠊎曉看破人，𠊎看破人嘛，每一人嘛，都會看破酒，每隻人啊，𠊎看破酒啊。𠊎知得佢个思想兩萬來想人來樣啊。Tapi有兜人佢kan看salah人，佢看salah人，佢想salah人來樣。𠊎毋係講了你聽哦，到𠊎个live𠊎無奈何的。Sehingga suatu saat nanti啦，人个路線自家kan毋知得，毋知得，你話會斷死。Jadi該有个kesimpulan啊，該有个kesimpulan，itulah motivasi arti kehidupan yang sesungguhnya，樣啊，該个motivasi啊。𠊎會驚人想壞𠊎。吂講過个人家啊，langsung olong啊，樣形呢，belum tentu。吂講過，哎，langsung雙手撥起來樣。該係吂講過是吧，kawan？吂講過是吧？所以𠊎話敢食樣个鹽啊，𠊎敢擔樣个汗了樣。該毋會講這樣形呢，該7寸劍，7寸劍啊，自家都還吞哩，你喏。該狗把捏啊，就來都還食忒啊。該捏狗大把，自家都還食忒啊。針了都還照吞啊。毋會講行了路，行這樣个路，該針啊，就自家分自家吞忒个人啊。狗把針，狗把捏啊。Bahkan劍啊，就都還落忒啊。你兜个毋係受傷痛个人，你毋係學生痛个人，你毋係受傷痛个人恁樣。講𠊎个真正menjalani hidup个人。Kalau𠊎都sesungguhnya吧，𠊎真正menjalani這隻kehidupan个人。𠊎又个毋係點靠天人，𠊎又个毋係點messenger人，𠊎又个毋係像，walaupun自家有隻家庭个樣啦，有細伙，自家愛靠天分幾多儕，mungkin幾多儕曉來撿自家樣啦，曉載自家載，tapi𠊎毋會。𠊎毋會啦，該係𠊎pelajaran。𠊎 pelajaran untuk𠊎自家一隻搭檔。𠊎pelajaran untuk分𠊎隻學習。死到了，死到di situlah diri saya akan dibentuk. Di situlah diri saya itu akan mendapatkan sebuah pengalaman dan juga catatan hidup yang tidak akan pernah bisa dibeli dengan harta. 毋識講顛倒用鐳去買還買毋到，tentang 𠊎catatan hidup。所以𠊎講𠊎毋係一隻guru，tetapi下二擺吧𠊎曉menggurui个兜儕。Menggurui dari guru aja。 Terjadi daerah yang bawah. 𠊎乜講你聽，kawan。麼个𠊎識教過个。麼个𠊎毋識个，𠊎毋係講毋識，拿過鐳人个嘛。該叫啥做个，把个咩木頭，把个咩木頭啊，自家都天當分燒个人哦。Bagi𠊎把毋會heran。麼个𠊎毋識經過个。𠊎知道毋會幾多untuk來分𠊎來知道betapa kasihannya diri anda樣啦。Kasihanilah dirimu sendiri ya. 𠊎biasa𠊎食盡多酒，佢本人𠊎食毋會多酒，食得得。嘿，你愛做，就係食無？你有啥做事？你有啥做事啊？對吧？Misalkan你有啥做事了，該係个人家menjanjikan分你15000樣啊。該人家做做做做，mungkin嘛，你有啥會毋曉terima。Tapi𠊎吧，𠊎佮人家做事樣分𠊎15000啊啦。Hanya係分𠊎做就好了啊。𠊎menjalankan佢个instruksi呢啊。該毋係，該自家毋係spesialis dari該个bagian ahli啊啦。𠊎毋係spesialis bagian該个ahli啊，毋係mekanik个人啊啦。Tapi𠊎kan menjalankan佢个instruksi个人。𠊎menjalankan佢个perintah个人樣啊。Tapi該兜生事不愛做就好，bahkan還係整个幫整就好啦。Hanya kau包粉食个樣樣還轉。𠊎毋會像有使用tuntutan恁大啊，因為該15000个鐳分𠊎看破了樣啊。該講幾百條鐳也分𠊎食忒了，毋會用該15000。Kalau有兜人个tentunya， Tentunya pasti menuntut ya, menuntut untuk佢个hak, untuk佢个gaji。𠊎毋會hanya karena該150,000啊，來佮人家相拗、相吵樣。所以𠊎知得，人生只在風風雨無變自家樣，𠊎知得啊。Mungkin mah kalau𠊎 mah lebih memahami orang, bukan dalam arti diri kita, bukan dalam arti diri kita itu bodoh. Kenapa kamu ndak mau menuntut itu hal hasil dari keringat kamu sendiri? Tetapi saya lebih mengerti, mungkin saat ini dia lebih kurang, lebih miskin dari kita. 佢比𠊎過窮啊，佢比𠊎過苦啊。Walaupun佢騎mobil𠊎行路啦，tapi𠊎知吧佢比𠊎過苦。𠊎知佢吧比𠊎過窮人樣。Jadi𠊎吧毋會heran。𠊎知佢屋下都會無米好煮樣。Jadi𠊎吧曉melepas。𠊎都曉melepas, melepaskan segala-galanya. Hidup ini tidak perlu harus terlalu banyak menuntut. Karena 這個perjalanan hidup bagi saya itu mengikis 這個 sebuah karma, karma arti dalam kehidupan ini. 你莫相信吧，kawan。𠊎係有隻tempat了啊。𠊎有隻tempat了樣啦。Tempat saya itu menjamin 𠊎，menjamin 𠊎个kehidupan樣啦。𠊎有隻tempat ada yang akan membawa saya menuju 這個sejahtera ini樣。Kadang𠊎kan memang愛先受了苦，係𠊎毋敢受啊，𠊎曉得到家樣。𠊎毋敢得到家，jadi這下𠊎講出來會，untuk家ke depan自家齊齊來看樣。這kan𠊎毋曉講spontanitas untuk分kawan-kawan來，你个本日講个會，會吂樣个，意思講會吂，你个本日講个會，講恁樣恁樣樣，tapi這話愛用一段時間來proses，來proses佢。因為menjalani這個hidup啊，毋像這個手把樣樣變啊轉啊，樣又變來變去，變來變去樣啦。Jadi𠊎知𠊎傷痛嘛，𠊎就會痛樣。𠊎知𠊎个一隻差毋多一隻kodrat，一隻hiruk pikuk樣啦，一隻lika-liku樣啦。𠊎會heran啦。Dalam Maisa都好，dalam毋怕佢親朋好友，毋怕佢買各位六親，毋怕佢親親戚戚、姊姊妹妹，atau公公婆婆咧。Untuk𠊎話，𠊎毋會heran樣啦，menghadapi這種生死。Karena佢个想法，佢个想法kan berbeda，walaupun佢兩公婆，walaupun佢兄弟姊妹，walaupun佢爺哀樣，bagi𠊎都毋會heran。𠊎都毋會，一定毋會奇怪啦。Karena saya ini sesungguhnya saya ini adalah orang yang menjalani jejak kehidupan ini. Intinya𠊎無騙到人。Intinya𠊎無講僥倖折惡人。Intinya𠊎話無該騙騙撮撮，你騙騙撮撮樣就好。又無heran个kawan。該今晡日，該晡日啦，往晡日過个事情，到你今晡日吧，做𠊎个catatan樣，做𠊎个經驗在這傷痛樣。Untuk Agung dekat Imlek dia tobat dulu, cari aman. 該晡日，細山到Agung啊，你分𠊎paket啊。佢你pulsa分𠊎。𠊎分頭穩定一隻禮拜。隻禮拜係九包飯个，你有啥本事無？隻禮拜九包飯啊。去騎人个車頭，歡喜呀，biasa啦，人家買歡喜樣啦吼，自家juga感謝佢啦。趁少人家騎車頭，騎上騎下，正搣bomb嘛，搣个NS Turbo了。Bahkan lu還趁少人拆个車頭，Grand Max車頭啦。這算到最尾个係搞包分行轉。有啥本事無呢？有啥會無本事？𠊎就有啥tuntutan hidup个啦。Tetap恁大了。Tetapi𠊎想起話，𠊎想起真係樣形啊。Ya mungkin自家有隻經過這樣个生死，mengikis自家个kehidupan lampau樣，自家karma buruk个樣啦。Karena自家生到kan kehidupan yang lampau itu untuk kamu hari ini樣。Jadi經過今晡日啊，mungkin無擺自家識不知理，自家个毋知樣。該往時候，該之時候啊，自家識對過佢壞juga毋知樣。今晡日佢會來搣到自家，berarti𠊎anggap錯个掉樣。有啥有樣想無啦？𠊎毋係𠊎，𠊎毋係𠊎，tapi𠊎有樣想。啊，𠊎知吧，𠊎一跌下車个之時候啊，𠊎都毋係講，𠊎个tangisan，𠊎第一个tangisan个啦，adalah tangisan beban derita樣啦，mengikis sebuah karma, karma dalam hidup ini啦。𠊎有想到該樣。所以恁多分𠊎lepas就，saya melepas dalam arti dalam kehidupan ini, saya melepas semua自家penderitaan，𠊎毋識知道咧，hidup tu adalah yang sangat menderita bagi diri saya樣。Cerita marah, kerja nggak ada upah, bagus bantu di rumah, pikirnya. 毋會，你無哪試探你，無哪刺激。你毋需要哪刺激，毋需要哪試探。𠊎跟頭騎車頭騎到來就噗啦。Ka untuk apa自家還sesalkan dalam hidup nah. Segala sesuatu𠊎乜講你聽見這个hikmah. Ambillah hikmah dalam jalan hidup ini. Tidak harus kita menghakimi ataupun menuntut, menuntut. 因為你話經過，這世界上話，世界學習啊。學習，自家學了習啦，自家正曉知个啦。兩班好交夾，兩班還無差毋多面書，親朋好友，兩班還無公婆，兩班還無姊妹，兩班還無朋友家，恁樣个啦。啊，該自家正來，自家對自家一日啊，有一日啊，自家曉得到有隻機會啦。啊，自家就曉知哦，就曉知，saat diri kita di posisi yang terpuruk, yang paling rendah个時候啦，自家就曉知。Ya, itu pernah terjadi pada diri saya, 恁樣啊。Jadikanlah sebuah pengalaman untuk kita hidup. Jangan sampai kita itu menyerah dan juga patah semangat, 恁樣。Ambil hikmahnya lagi, tapi kena 1 bulan bukan ambil hikmahnya. 𠊎係想叫saban到苦，該人啊，為世界上你會餓死人，在這世界上話，毋好餓死人。𠊎行人轉一隻，𠊎行人轉一隻，𠊎娘个朋友，𠊎朋友買2萬盾，所以這隻𠊎有鐳好買三條，買三條樹了。𠊎就行个喝，𠊎娘个朋友。講，𠊎無ikut saya ke Pak Rangga，ikut saya ke Pak Rangga，𠊎來个安到Rangga。Aku cuman saya agak malam佢講，saya mau nonton band dulu, main 龍虎 dulu，佢講，佢先賭龍虎先啊。𠊎講，𠊎毋愛啦，𠊎講，𠊎毋愛跈你轉啦。佢敢做麼个？Jadi𠊎講，你有2萬盾無？分2萬盾哦。佢先出2萬盾𠊎。𠊎行行行行半路kan。𠊎就pasang一杯茶食來食，就買包地豆，買个人煎个地豆啦，就5000，茶食5000，就1萬盾咯。𠊎分行行行行行好，然後哈，𠊎試𠊎个balong，敢賰到1萬盾了。賰1萬盾，𠊎買三條樹來包。佢分行，啊，認𠊎朋友个。佢問𠊎去位，𠊎講去做事。佢做麼个？𠊎講買，𠊎做金，人喊𠊎做金，𠊎做金，人喊𠊎做bengkel，𠊎乜做bengkel，𠊎講，人喊𠊎整泵，𠊎乜整泵个。佢問𠊎食kopi無？毋會做麼个啦，食kopi乜食kopi个。食kopi，這个載𠊎轉嘛，這就載𠊎轉到𠊎屋下哩。人啊了，人啊了，人毋會做壞了。雖然人會救毋到了，該天都還會救，該天救了，melalui就自家一隻人了。該想你壞人吧，佢吂講過佢曉救你了。不過吧，該天吧會派下人來救你，melalui麼儕麼儕樣个啦。你話𠊎吧相信了。因為𠊎相信在一隻生動个東西樣。所以𠊎知吧，𠊎知𠊎个kehidupan lampau樣，𠊎个kehidupan lampau，untuk到今晡日𠊎得个樣。自家个生動个啦，自家經過一隻樣个，人家講鹹甜酸苦辣个，你分人打落，你分人看衰，你分人講壞，你分人家看你無，你分人家看你毋起个樣啦。啊，該你吧，正曉知，正曉知，正曉分明，在世界上，𠊎歇這世界上兩般形式个樣。𠊎歇這世界上，sebenarnya𠊎係麼儕式个樣。Jadi你吧，結局吧，你曉讀到書到這書个樣。你曉mengungkap一個jati diri，jati diri，diri kamu sesungguhnya樣个啦。你尋你jati diri了樣个啦。Jadi從𠊎人kan，𠊎kan kembali pada𠊎个identitas吧。你去講下，kawan哈。千萬隻朋友了，𠊎隔手裡恁多了。世界𠊎有看裡恁闊了。千萬隻朋友了，𠊎看手裡恁多了。這世界了，自家腳步行个話，又較經過裡恁多了。到尾，無買𠊎錢罵𠊎老婆，到尾今晡日分𠊎老婆當罵。到尾今晡日，𠊎會分𠊎老婆當罵樣。Kadang𠊎自家生生愛受樣个苦了啊。𠊎又較毋需要來對佢兜儕樣。所以𠊎講，𠊎一樣都毋會對佢了。做个人，个人根本自家天職。Tapi𠊎相信嘛，𠊎毋會對佢哦。个人子啊，你這个生个子啊，佢自家相信盡量去啊。你恁多樣去啊，叫大部分个點一點糖水，叫大缸个食个糖水啦。𠊎一下火咳樣咳啊出樣啦，該幾千隻个吧，又个會分𠊎收个，个命，分收个啦。本來想這個還無對佢了呢。𠊎毋知對佢了呢。佢乜來講，佢乜來講，karena sesungguhnya毋係佢salah哇，毋係佢來講，毋係佢salah，自家了mendapatkan一個ujian dalam hidup ini樣啊。所以了啦。這jadi麼个啊？這喊到麻椒菇。𠊎juga毋使就講untuk來跈个嘛，𠊎跈得來哇。係𠊎跈得來哇，𠊎試著哇，恁樣形啊。頭來第一，sangat merugikan樣。Jadi，這滿來講，sangat merugikan。到𠊎跈得來吧，berarti percuma咯。到𠊎跈得來啊，berarti吧𠊎無本事mengerti這個arti kehidupan ini樣。因為𠊎毋會跈吧，𠊎吧mengerti tentang這隻arti kehidupan ini樣。係講敗勢，mungkin𠊎走掉沙樣啦。Kalaupun𠊎 salah吧，𠊎拗到出來樣。𠊎 salah往擺个話，拗到出來樣。Tapi這𠊎kan毋會个。毋使要了，untuk分𠊎樣啊。𠊎乜識講一句話kan。在這世界上啊，麼个𠊎都毋驚啊。可能閻羅王juga，𠊎吧毋會講驚佢樣啊。𠊎最驚个之時候呢，隻人窮到落後落難呢，隻褲袋無袋到有鐳呢，該時候呢，麼儕都看佢毋起啊。有日个人會惜你。𠊎相信有日个人嘛會惜𠊎樣。有日嘛个人會看錯𠊎樣，看錯𠊎啦。𠊎生生學生同个人，𠊎學心法，𠊎練心力个人啊。𠊎學生同，學心法練心力啊。𠊎明知啊，𠊎知。所以這世界吧，毋會幾多法untuk分𠊎來，𠊎个思想來想吧，毋會幾多法分𠊎來想。每一人都有隻機會个，每一人都有隻機會啊，每一人呢，有隻日子啊。不過吧，愛用該一段時間來自湊啊。時間咯，會恁樣樣，時間會分你看，時間會講你聽个樣。所以𠊎毋會heran樣，𠊎毋會奇怪樣。Masa敢分該番婆罵日罵夜，𠊎敢，𠊎敢。同你真个伙計講，kalau係該番婆个來對照。哎，曉。人總要無多。自家sambilan bekerja, sambilan berusaha, sambilan等該日子啊，恁樣就好啊。Ada吧，該天嘛，你相信該天嘛會開路分自家行个。該天啦，佢賜你个啦，無可能佢你開毋過个啦，佢來賜你个樣。佢知你本事過這日子咧，佢敢樣賜你。Jangan dijadikan sebuah kehidupan dijadikan tekanan, beban penderitaan hidup. Jadikanlah hidup ini yang kamu jalani sehari-hari adalah sebuah ujian. 你莫放佢變一個penderitaan。咱叫係講，你係生痛咧，你生到咧，放佢變一隻痛苦个樣咧，這日子你真難過。因為𠊎敢melepas个人，𠊎 melepas。Segala sesuatu yang terjadi pada diri saya sudah saya lepas semua. 自家單儕，kalau係自家單儕吂曉memaafkan，自家半日兩半來memaafkan別人个樣。自家單儕做毋好，你兩半講人壞个樣。自家單儕啦，自家單儕毋adil啦，樣啊。你兩半愛來menuntut一隻keadilan个樣。𠊎毋會想應該做錯。𠊎經過，𠊎吂講過，你啥本經過啊？過了，自家話，有一個弟弟啦，該弟弟啦，行到該一日，這個有緣分你過手啦，啊，你都尋無該個弟弟得人好啦。在該隻暗中啊啦，能夠啊，因為都開光線了樣。Jadi這啊，娘知差毋多。Inilah sesungguhnya diri kamu樣。Santai aja kawan, mau. Jangan kita hidup di dunia ini, hidup ini hanya sementara, jangan dijadikan sebuah beban dan juga tekanan, tekanan penderitaan untuk kita memikirkan segala sesuatu yang mana. Kita menjalani, ada melaksanakan. Kita menjalani, kita melaksanakan, mengerjakan aja. Mengerjakan sesuai dengan tanggung jawab kita masing-masing yang kita hidup di dunia ini. Syukuri aja. Kita syukuri aja. Ambil hikmahnya gitu aja. Karena今日自家毋知得韶早，今日日子啊，自家毋知得韶早。今日啊，有人啊，會分人家取笑。該有一日啊，該人家會嚇到咧，有影。但係自家敢會看錯人咧，有影。人个心都無跳啊！人不能僥倖，不怕僥倖，恁樣啦。人嘛，毋怕个心，佢都僥都毋會做麼个。啊，若个心僥忒，恁樣啦。啊，啥个心無僥忒。心會僥个人嘛，佢都有日子。佢心會僥个人呢，佢都有日子。有日子來補轉佢个，佢痛苦个時候个啦，啊。因為佢較相信啊，像𠊎較相信个人。你食飽忒？哈？ Pakaian kau tu ah, dibuang-buang di sofa di mana-mana tu, ndak dikemas, masukkan di kamar kau tu. 好啊。 Nanti gelas bekas kau minum malam-malam, kalau ndak dicuci, dibuang. 好啊，好啊。好吧，可以。阿彌陀佛。 可以呢？ 可以吧？𠊎乜講你聽可以啊。 𠊎乜講可以啊。 可以吧？毋會做麼个吧？毋會做麼个。 Kau kan dah kebiasaan, anggap di rumah ni ada pembantu, buang barang-barang semua. Kau tu dah tua, harusnya tahu barang yang ndak bagus tu, tahu barang yang apa. Kau lihat saya sibuk kerja, kasih makan pun ndak mau kau, kayak saya sendiri jadi makan ayam tu. Pandai kau masak telur bebek tu, pergi ke kandang bebek masaknya. Tahu kau cara masak, mau ambil telur itu masaknya. Ngapa kasih dia makan ndak tahu? Kan sengaja. 𠊎毋知，𠊎乜毋知，𠊎毋知，𠊎毋知，𠊎。 Aku tahu kau memang ngerti. Saking langsinya kau. 你講麼个都好。 Tahu apa yang ada aja tinggal kau makan. 你講个麼个都好啊，𠊎乜講你聽𠊎話。你愛兩半想啊，愛兩半講啊，𠊎話毋會知道，毋會乞丐了。你講懶尸啊，愛講麼个東西啊。哎，那賣笑啊，賣笑，𠊎來賭繳、賭slot、搖頭、搞shabu，還有去改廠，去釣雞，tunggu je kai karma. Masa tabur. Kau bilang dengan orang, kau dengan saya pergi ke Singkawang, pergi beli bahan mobilnya, minta dikirimkan uang lewat rekening saya. Tinggal orang tu tuduh saya sampai marah-marah dengan saya. Dia bilang mau segel rumah ni untuk jaminan mobil tu. Aku bilang, "Oke, terserah, bawalah polisinya, urusannya bawa aja," aku bilang. 哦。該𠊎有利錢一萬一，佢毋會來尋啊？ Karena ulah kau aja lah, terlalu hebat kayak gitu lah dia hasilnya. 係吧？ Hasil kau. 𠊎乜講你聽，𠊎有利錢一萬一个人毋會來尋𠊎啦，收尾佢會對你啊，樣个係啦。 Cai ni kongkoi, ndak ada orang cari kau, orang pada makan teleponnya. 𠊎乜有message你。 Kau tak pergi kemana-mana, jangan kan orang saya aja tahu kau kemana. 哎，那你kan毋知𠊎，你兩擺有尋到𠊎，那𠊎跟你當平山呢。 Karena kau lari. Kalau saya kan bisa lari di rumah sini. Masa saya lari nggak mau ke sini? 𠊎把undang了个人把幾十年了，untuk來意思講到。 Lihat kau, catnya ada kau beli itu bagus, kau tidur-tidur tiap hari kau. Bukannya kau mau kerja? 講到bersosialisasi, yang menipu itu siapa? Baik講𠊎。Kalau orang yang menipu itu ndak mungkin dia itu mengambil mobil itu dari bengkel orang lain, mengerjakan bawa ke rumah. Sini supaya orang tuh serang saya, kan gitu kau. Supaya saya Oh, nya kayak stres. Udah saya stres nanti kan saya gila nanti kan kau kan enak. Kau kan mau saya gila, bukan saya. Sebenarnya apa你salah? Kalau佢serang到你啦，你都，你kan dicak. 你啊，你kan自家kan有隻。 Yang paling kau salah, kan itu untuk dia mau kau wajar, karena kan ponnya memang wajar, yang paling kau memang faktanya, barangnya memang bertahun-tahun simpan di sini. Wajar kan? Saya di posisi dia pun mungkin melakukan hal yang sama. Loh. Kita kan sadar diri, kita salah kan kita sadar diri. 佢毋識同𠊎 bersosialisasi，你兩班講到，兩班來講salah。 Tak ini bersosialisasi, tak ini kau buat kan kau jangka. Tak apa kau ni kau buat ya. Dengan kau ngomong bah hari ini kau ngomong A besok jadi Z. Orang seperti kau tu bah ndak bakalan berubah. 佢無同𠊎 sosialisasi啊，hanya ketemu到你。Sebenarnya，該个masalah吧，你apa？ Aku kan bilang itu bukan masalah saya. Dia bilang, macam mana bilang nggak masalah saya? Kau katanya, duitnya dia masuk ke rekening kau. Aku bilang, aku nggak pegang ATM-nya. Ah, lalu? Mana aku tahu, aku bilang. 𠊎乜有喊佢來無？ Apakah pernah ke sini? Apakah pernah kau datang ke sini? Saya yang buat notanya, oke, mana ada buktinya saya buat notanya apa segala macam. Mobil ini masuk tanggal berapa aja saya nggak tahu, mobil rusak dibikin apa aja saya nggak tahu, total aja makan saya nggak tahu, bikinnya berapa, aku bilang. Jangan bikin aku narik darah. 了啊。 Dia bilang saya bangsat, saya anjing. 哦，佢仰講你。Kalau係講佢仰講你話，berarti話韶早atau後日，佢會翻來，kalau kakak𠊎無理，自家你知kan有warga setempat，自家你知kan有隻pengurus desa。 Yang jelas dia mah kau tiap-tiap hari tak nyelesaikan kerjaan orang mah buat apa? Aku tanya kalau buat apa? Kalau kau mau ngerjakan barang orang tuh jangan dibuat di rumah sini. Kalau kau nggak mampu ngerjakannya, buat apa kau mempermalukan saya kayak gitu? Saya kan nggak pandai bangsat kayak kau. 毋係。 Tolong ya. 你毋係。 Kalau kau rasanya nggak pandai kerjakan barang orang, jangan diterima. Tolong aja. 你毋係講masalah pandai atau tidak pandai。 Itu kan tahun, siapapun pasti emosi, Bang, lihat pekerjaan kayak gitu. Cobalah kau bayangkan. Nah. Kalau kau memang tak sanggup dananya begitu kemarin, janganlah terima barang orang. Duitnya dah habis, tidak kau pakai, baru sekarang kau minta ini itu. Mana orang mau? Saya pun tak mau. Loh, 𠊎 kan juga可以 untuk mengambil 𠊎个hak juga kan? Itu kan berarti kau ngakal orang. 兩班會ngakal. Kalau ngakal itu sama sekali tidak dikerjakan. Ya, memang tak dikerjakan, dah bertahun. Loh, kalau tidak dikerjakan, kenapa dia bisa selesai sampai 75%? Itu kan sewajarnya loh. Kau kan memang sengaja mau libatkan pekerjaan kau dengan saya. 毋係, kalau sebetulnya itu, itu salah, Pak. Orangnya jangan kau lari sana lari sini berminggu-minggu, berhari-hari lari sana sini. Ndak kau selesaikan barang. Kau lihatlah segala bahannya kan sampai dah beku di situ. Bukan ndak ada kau belinya, sampai catnya dah bertumpah-tumpah, dah beku-beku di situ. Hah? Mau jadi apa kau kayak itu? Karena𠊎你知恁久都無見人會來。 Kan punya orangnya ada datang, kau janjikan dia 3 bulan. Waktu kita pergi ke susteran tuh. Ah, kau kira aku nggak tahu kan? Sedangkan tuan mobil tuh tidak marah dengan saya, bilang saya gini, "Ngapa kau waktu kemarin kau nggak bilang kalau kau nggak tahu menahu?" katanya. 𠊎有同佢講，tetapi 𠊎講該sisa鐳拿分𠊎。 Kan sudah 3 bulan kan? Apakah belum 3 bulan masalah ini? 3 tahun pun 毋曉selesai啊。Jangankan 3 bulan, 3 tahun ndak akan pernah keluar啊。 Ya jelas, ndak akan 3年都，𠊎講你聽，kalau karena該本日佢跟你到你，𠊎嘛memang sengaja dan sebetulnya嘛𠊎愛做金。Kalau係講今晡日這頭先出，𠊎kan喊佢轉來你的。Kalau mau hadapi, jangan menghadapi orang rumah. Dia tidak tahu apa-apa. Yang mereka itu tidak tahu tentang masalah ini. Sampai dia pergi ke sini. Lah, 𠊎分喊佢來啊。 Aku bilang, kalian itu kan dia bukannya ke sini awal masukkan bengkel nih. Bukan ke sini, aku bilang. Lalu lah kau cari ke saya, kan nggak masuk akal. Nah, di situ sebetulnya mereka itu dia ngotot bilang mau urusan, mau panggil polisi, panggil keluarganya, mau segel rumah. Lihat ya katanya, nanti 2-3 hari aku bawa, aku mau segel rumah kau katanya. Ah, segel ke rumah. Segel lah, aku bilang. 佢有麼个kapasitas好segel个rumah？ Memang kalian penipu. Penipu. Kita kan punya malu, tahu nggak? Kita mah malu digitukan orang. Kita punya usaha. Tetapi 𠊎話喊佢來你的村來untuk bersosialisasi itu tanggalnya, jamnya, kapan harinya itu sudah ada tertera di HP dia. 𠊎 kirim分佢了juga udah juga, tapi佢kan毋來。Kenapa waktu 𠊎講𠊎愛做金，lalu佢來你serang muka, berarti itu sebetulnya itu dia itu lebih pengecut daripada kita. Bukan dalam arti kita ini tidak mampu menyelesaikan dia ke pekerjaan, tetapi dia tidak berani datang untuk bersosialisasi dengan kita. Apakah segala sesuatu itu harus diselesaikan dengan cara emosi? Tidak mungkin lah. Masalahnya memang nggak mungkin, tapi masalahnya kan kau kan nggak pernah ketemu dengan orangnya, nggak menyelesaikan. Dia yang tidak mau ketemu dengan saya. Kemarin dia ketemu, kau bilang janjinya 3 bulan. Dia ada kasih tahu saya, kau janjinya 3 bulan. Saya tidak ada menjanjikan 3 bulan. Dia datang ke sini, dia bilang, "Kemarin aku datang waktu kalian antar anak kalian sakit tu, dia janjikan 3 bulan nanti selesai, Bang, tenang, Bang." Sekali sini datang masih sampai sekarang masih kayak gini. Saya tidak menjanjikan 3 bulan. Aku nggak tahu orangnya. Setelah itu saya bilang, "Bang, kalau bisa." Bagaimana lah kamu suruh aku cari orangnya di mana? Aku minta teleponnya, dia nggak angkat telepon. Kau lah sebagai jaminannya, oh, nggak bisa. Ali tidak panggilan aja Tuhan moa, jangan memfitnah, jangan mengada-ngada cerita. Aku bilangnya gitu. Kalau Ali tidak kita ka PM lai, tai pin lai ngatung baik yang ah. Baguslah kalau seperti itu. Harus selesaikan permasalahan kau, jangan sampai melibatkan saya. Pokoknya saya bilang jangan sampai melibatkan saya. Itu ya. Ki kong 3 nyet, jadi ngai kong nanti ngai meju ju chat ki kan? Itu bukan urusan orang rumah. Kalau abang mau cari, nanti kita ketemunya di mana, kita sosialisasikan masalah ini. Bukan dalam arti kita ini tidak mampu mengerjakan, sedangkan mobil itu ditarik ke bengkel lain, saya ambil ke rumah saya, saya mengerjakannya. Dalam arti saya ini udah cukup bertanggung jawab, Pak. Makanya itu kan memang pekerjaan kau. Iya, pekerjaan saya. Pekerjaan saya di situ perlu kamu pahami, saya ini baru merintis dan juga baru mendirikan berdikari. Jadi saya tidak punya modal untuk talangi semua itu. Ngai mai talangi we to mai na. Nyiam ki tai tai pang kalimat, hewai ngai tu mai kiang kia. Baguslah kalau gitu, yang penting kau jangan lari lalu orangnya serang ke saya. Ngai mai lari, kai pun ngai mai kong nyi thang ai hi coki ma. Kau bilang kau cokim, aku nggak lihat hasilnya. Li ah, nyi hi ka nyin ka cokim langsung jit nyi hiau做到三四个咯喎，該樣人前夫人前夫大發財咯。 該人你做事个啊，就得背後人拿出去看破啊，還講你對啊，你喊你頭家看破啊。Itu ketua buka dompet sekarang tuh, Bang, panggil anak buah tuh paling tidak 500 ribu ah, uang DP ah. Nyi than到買啥？ Nyi mana ada. Semua bos sekarang mana ada. Karena kau kan hanya pergi kerja sia-sia, pergi kerja supaya apa ya? Kemarin kau bilang kau kerja juga di pasar kan? Pulang pakaian kau buang sini, saya yang jadi kuli nyucinya. Dapat apa sayang? 1.000 kau nak kasih saya kan? Mangsi, mangsi. Mangsi apa? Emangnya kau pikir Rinso tuh pakai tunggu kau? Nyuci pakaian kau bayar air tuh pakai tunggu kau? Sadar hidup tuh. Kau mah suka bohongin saya. Pergi sana ke sini, ke sana ke sini, kau keluyuran bantai uang, bantai uang kau kerja apa hanya untuk kau main slot, main narkoba. Hai wa, ngai kau narkoba hi bo polisi wa. Kau main ke polisi nah, karena polisi dia tak becok. Chai wa lia, lia, ham ka BNN nyin lai cek ya, cek ya. Oh, makanya nyi kan kong boi mau dasar eh, kong boi aju dasar wa. Ke kong boi tu mau ban dasar eh 東西, ngai wa mai ka liat, ngai時間untuk kong boi wa mau ban dasar eh. Ngai識講嘛，ngai ba sengaja轉來，等佢兜儕來，來佢兜儕，ngai看佢兜儕。Ngai靠電機，佢無aktif啊，ngai乜有，該check ngai乜有，基本你看下。Orang enggak. Ngai mau kami janji ki mai itu, mai si loi li kali koma, emang si koma. Ngai mai kong ah, ngai kau yin la wa, sang se pun ni el el siu. Ka to mai kai pun ni, kai pun ni to mai ki loi li kong yo, si ka tai ka se fo hi ka susteran ne ti to mai ki loi li bai mo mana. Ki kong ki mo makan, ngai janji ki kong. Lalu ngai kong kakak nyo sang se to mai ni bai mang ngai na. Ah, to mai, to mai ngai, ngai. Jawab dah muka dia ni haji mo cowok ki kong. To mai ngai tholu to mai ki bai mo nak pun ngai na. Ngai to mai kan. Ngai menuntut ngai hak bai salah mo na. Kan bai salah lo, ngai kan mo an to lui thiap ngai hi phet thang cho sai bai ka bai salah mo na. Kan bai salah lo. Niam ki, ham ki ko polisi aja, ham ki ko PM, ham ki tai ki tai pang kalima, ti bue tai adat theu tai chu lai mai cho mai ah. Niam ki tai, tai leader mai tai adat theu, tai pang kalima theu, mai PM tai noi tu mai cho mai ah. To mai kin bu nyin ngai sai mu sai keu nyi to mai ke nyin mai mo lai. Ngai mai kong hi thang ngai ah li bu kha liau mo. Ka anyong kong ba, anyong ka nyi kong ba tidak pernah bisa menyelesaikan nyi kai masalah. Jadi nyi siu mui ba, siu mui nyi ka ngai kiam tau lai siong au ba, ngai ba mai, ngai mai ka nyi siong au ah, ngai kong nyi thang. Li ngai ba mai ka nyi siong au. Tetapi ka ha dia. 該下咧，𠊎可以罵轉个人啊，咧，到麼个你个會佮𠊎老婆urusan啊，該時會搣人个mental health吧。其實有个badan hukum啊。但係你毋會喊佢sediakan个bukti呐？啊，你叫佢call polisi。這係urusan pidana，係perdata，樣啊？你有麼个kapasitas學對人个bukan先啊，樣啊？插銷佢，插銷佢兩萬銀，等佢啊。你啊，你啊，佢kan毋識佮𠊎坐來講。𠊎等个人啊，你毋可以等，𠊎memang。係。Makanya𠊎kan 𠊎有喊个人來，𠊎係，𠊎 sebenarnya𠊎吂愛轉，karena𠊎愛做金个本人，𠊎kan乜學人个幫。𠊎講𠊎去別堂尋modal，𠊎乜有寄分你看該个screenshot kan。Tapi𠊎吧，但係該人你看該人到今下佢還無balas𠊎啊。Sebetulnya吧，佢吧看到你atau麼个東西，但係𠊎啊，你之前日半日，佢毋會來哪樣啊。Berapa lama saya di sini？ Berapa lama? Sang-sangnya sa memang sengaja. 你講sengaja。 Sengaja dia. 兩班會terror呢。 Sang saya siapa punya saya lemparkan pun ngai. 兩班會lemparkan pun呢。 你講佢本人自己來是，按到你來節目，你還沒修理死掉。 Seharusnya kalau係講你真啊，你莫佮𠊎相拗啊。Kalau你真个人，你莫佮𠊎相拗啊。阿里的這有pemimpin daerah。阿里的啊，阿里的𠊎講你，你聽𠊎講先。Kalau kamu orang pintar, kita ini mempunyai hak untuk mengusir dia. Di sini ada warga setempat dan juga ada hukum daerahnya, ada pemimpin daerah. Perdana pidata kah kalau nyintong tak? 你pidata生死吧？你吧，毋好，毋好用意思menghakimi𠊎啊！你𠊎个urusan家己吧，你莫拿。你對佢走啊，你拍碎佢啊！你拍碎佢，langsung喊佢車隊走去啊！Langsung拍碎佢，拍輪佢來dia。Kalau kamu tidak mau angkat kaki dari sini, saya akan sembur kamu pakai air ini。你吧，莫佮𠊎urusan，你kalau你call polisi，你尋个人啊，樣形啊。Kan begitu urusannya。你恁樣，你樣个urusan啊，你夾來自家兩儕兩公婆，相拗，你乜佮𠊎尋个solusi啊？你𠊎都分你solusi吧。Kalau佢buka lidit ngamuk ada, ah lidit就warga setempat ada, ah lidit dia，佢別堂个人來lidit啊。佢別儕untit來你kampung裡buat onar个，自家可以个adat佢啊。毋係講像𠊎講，𠊎都一樣樣都hadapi，𠊎都敢死，哪驚佢乜自敗。𠊎吧，毋係像你像惡惡𠊎啊，𠊎都毋會驚啊。 係，𠊎正係惡你，memang錯。𠊎吧還係惡你。Makanya𠊎頭路識分人起來嘛，你看𠊎頭路，識分人起，點樣辦起，對吧？該就好看。 該kalau無tanggung jawab，𠊎毋曉別堂个bengkel對來你做，itu karena一個rasa tanggung jawab itulah saya mempunyai rasa tanggung jawab, tetapi𠊎吧無該鐳好untuk來tumbuk佢啊。 用手了啊，你講啊，該鐳吧分你用手了，變手了啊，你講啊。𠊎都講𠊎毋知吧。意思講，該鐳分你切手吧，用手了，你講啊。 Jadi个urusan帶polisi堂aja, kalau佢知道你kurang puas aja啊。Bukan dalam arti kita tidak sanggup。該本日aja𠊎janji佢，lalu𠊎講，哦，撿鐳untuk分𠊎買買買買，aja佢都還無啊。 佢都講，佢鐳分你用手了啊，你講啊，準一條了，你講啊。啊，你還係就掉了啊，你講啊。 該目的你先喊佢拿手出來，啊，你transfer幾多鐳？ 對啊，你講啊，masa你，mesti講你這下先呀，supaya你selesaikan你masalah，莫bertele-tele啊，該生事愛selesaikan，你講啊。樣般你solusi你愛selesaikan，supaya該生事莫變muka你啊，莫搣笑你𠊎啊。 𠊎毋識𠊎笑，𠊎搣笑你呢， cuman karena kita在kampung人呢，老是有兜人呢，有兜sebagian人話忒分dangkal啦，樣啊，忒分dangkal啦。做麼个今晡日𠊎睡目睡夠日，禮拜日做麼个佢會毋會來輪啊？佢間就去鋪頭念經。𠊎都喊佢singgah啊。Kita tuntaskan masalah ini哇，佢講愛call polisi，等佢call aja。該乜dalam arti自家愛bangsat个。有麼个權利好，untuk來sita人呢無？你乜啥？你乜kejaksaan，你乜hakim。Karena佢kan，佢對著你kan itu bukan orang yang bersangkutan。佢bersangkutan，𠊎乜講你聽，𠊎乜講佢聽啊。Ini bukan urusan keluarga, itu kamu jangan marah-marah di situ ah. 你知有老公無老公，該你urusan，該你个urusan啊。該你urusan。𠊎都毋會恁幾多兩班興趣到，𠊎乜講，𠊎都udah melepaskan，𠊎都毋會去到忒分。